kutsume kõiki jahimehi üles andma oma allkiri jahinduse toetuseks Euroopas. 80% otsustest, mis täna jahindust mõjutavad, võetakse vastu Brüsselis. Jahimehi on Euroopas üle 7 miljoni, seetõttu on ülitähtis, et nende otsuste tegemisel arvestatakse ka meie kogukonnaga ja selle suure tööga, mida jahimehed looduse ja selle kaitse heaks teevad. Meie Euroopa katuseorganisatsiooni FACE eestvõttel kogutakse kõikide liikmesriikides jahimeeste käest allkirju, et juhtida tähelepanu jahinduse olulisusele kaasaegses maailmas ja sellele, et jahimees on tänapäeval eelkõige looduse praktiline kaitse. Anna ka sina oma allkiri Euroopa jahinduse, jahimeeste ja keskkonna toetuseks.